Da li ovo snima sad? Snima. Ajde. Ajmo za Barbaru. Samo za Barbaru iz Pariza. Ajde. Barbara, što se nijave tu i bara, tedi kao tu još egata Barbara, voli na ume. Barbara, zašto nećeš doći Barbara, još ove noći Barbara, volim te, volim ja. Tu i bara, što se nijave Barbara, tedi kao tu još egata Barbara, volim te, volim ja. I ceo Pariz za Barbaru. Kaži, za Barbaru samo. Našu najlepšu srpkinju. Barbara. Barbara, zašto nećeš doći Barbara, i još ove noći Barbara, volimo te, volimo mi. Pozdrav za Mutu i za Barbaru. Za Mutu, za sve ekipu, za celu Srbiju. Ajde, hvala. Ćao. Pozdrav. Hvala te.